Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ya ndai ten hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO kaw na woi awn nga ai, mung masa jasat jasa lam ni hte, Ninggawn mung masa hta rawng ai, gumrawng gumtsa ngu ai ga lachyum, gumchying gumsa lailen ngu ai gaw kaning re masa lam ni hpe tsun ai lam ni hpe, KIO Ginjaw Komiti, Ningtau Ninggawn amu madu rai nga ai, salang kaba Labang Doi Pyi Sa kaw na, tsun sang lang dan ai hpe na lu na re. Hkungga ai salang kaba ngwi pyaw ai shani rai u ga, ya dai ni kalang mi bai anhte Laiza TV kaw na, chye la mayu ai lam ni hpe san lu na matu, lajin wa hte rau, aten jaw ya ai majaw, grai chyeju dum ai lam hpe shawng nnan hku na tsun mayu ai hku re. Shawng nnan hku na san la mayu ai gaw, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung kaw nna, woi awn nga ai mung masa jasat jasa lam ni hpe shawng nnan hku na san la mayu ai. Ngwi pyaw ai nhtoi rai u ga, ga san ga htai, galaw lu ai majaw kabu ai. Anhte amyu sha ni a lam garai n tsun yang, mungkan shinggyim masha ni a lam shawng tsun ga. Mungkan shinggyim masha ngu ai ni gaw, machye machyang myi hpaw wa jang, galu kaba wa ai. Machye machyang myi hpaw wa hte mung masa ngu chye galaw wa ai. Mung masa ngu chye galaw kaw na mungdan ngu gaw gap wa lu ai. Mungdan ngu gaw de wa lu ai. Mungdan hpe makawp maga hpyen dap ni hpaw rai nna, mungdan gaw gap wa lu ai. Dai gaw mungkan shinggyim masha ni lam re. Anhte amyu sha ni lam bai yu ga, nga jang gaw, anhte amyu sha ni moi chyaloi nhtoi kaw nna nga pra ai ni rai ga timung, anhte machye machyang n nga ai majaw, aprat law law anhte mung masa n chye galaw ai, nga shalai kau sai. Anhte mung masa galaw wa ai lam hpe bai yu ai shaloi gaw, nambat lahkawng mungga majan ngut ai hpang, Myen mung shanglawt lu ai hte, mungdaw asuya ngu ai nga wa ai. Mungdaw lu ai, mungdaw asuya galaw na matu, mung masa hpung hpaw ra wa. Shawng nnan e, Pawng Yawng Kunghpan Hpung ngu ai hpe hpaw ai. Sama daw wa Sinwa Nawng woi awn ai lam hpe chye lu ai. Dai hte rau, KNC ngu ai mung masa hpung, Banghuk Sawlawn ni woi awn ai hpung, 1655, 56 hta Pawng Yawng Ram Rawt Hpung ngu ai, Wa Baw Zaw Rip wa woi awn ai hpung, ndai mung masa hpung hpaw wa lam hpe chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw 1660 ning October 25 ya hta hpaw hpang dat ai ngu ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a npawt nhpang madung tara kanu lit ngu na gaw, langai, Wunpawng mung shawa hpe kahkyin gumdin ai, lahkawng, mung shawa hpe lam woi ningshawng ai, masum, mung shawa akyu ara gun hpai ai, mali, mung shawa gawng malai tai ai, manga, rawt malan ai hpung re ngu, ndai manga re. Dai kaw e, kahkyin gumdin ai ngu ai lachyum bai tatut anhte yu ga nga jang, anhte amyu sha ni, lai sai ten kahkyin gumdin lam n nga ai majaw mungdan n lu gaw de ai. Dai majaw, kahkyin gumdin ai hpe nambat langai tawn ai. Kahkyin gumdin nna anhte mung masa hpung shamu shamawt wa lam, lam woi ningshawng ai ngu gaw, shinggyim masha uhpung uhpawng hpe lam woi ningshawng ai ngu ahkyak ai, lam woi ningshawng nga ra ai, kaja ra ai, mung shawa akyu ara gun hpai ai ngu gaw, shawa akyu ara gun hpai, shawa nga ngwi nga pyaw lam, raw galu kaba lam, akyu ara gun hpai ai, mali, shawa gawng malai tai ai ngu, mung shawa matu akyu ara gun hpai let gawng malai tai lam re. Manga, rawt malan ai hpung, rawt malan ai ngu gaw, lai sai ten Jinghpaw ga kaw n nga ai, n lawm ai, n lang ma ai. Dai ten lang ai gaw gumlau rawt ai, gumlau ai hpung ngu ni nga ai. Di lachyum hku na bai chye na gaw, gumlau ngu ni gaw n kaja hpung ni re, n shawp n kap ai, n hkru n kaja hpung ni re, ngu lachyum dai hku chye na. Rai tim, dai ni, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung hku nna, rawt malan ai ngu nna lang ai. Ndai rawt malan ai ngu ai lachyum bai yu ai shaloi gaw, rawt malan ai ngu gaw kaning re ni galaw ma ta, kadai ni galaw lu a ta ngu jang, ndai machye machyang tsaw ai ni, jaw ai, n jaw ai, chye ginhka ni, tara ai, n tara ai hpe chye ginhka ni sha rawt malan ai hpe woi lu galaw lam re. Dai majaw, rawt malan ai hpung ngu gaw n kaja hpung n re sha, tengman ai tara hpung re ai, jaw ai n jaw hpe chye ginhka nna, n jaw ai lam hpe ninghkap nna, jaw ai lam hpe woi awn sa wa ai hpung re ngu, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a madung lit tara hku nna ndai hte sanglang dan ai lam re. Lahkawng hku na san la mayu ai gaw, ninggawn mung masa hta gumrawng gumtsa mungdan hpe gaw gap shagrin da na nga lawm ai hpe mu lu ai hku re. Anhte KIO kaw nna gaw, gumrawng gumtsa up hkang masa lachyum hpe gara hku shaleng tawn da ai kun, ndai hpe mung tsun dan ya rit. Anhte a amyu sha ni a lam hpe shawng nga pra sa wa lam shawng chye ra i, mi gaw anhte gumchying gumsa lailen hte kadai mung kadai tinang a lamu ga, tinang a buga ngu nna nga pra nga ai ten hta, 1876 ning a hpang de Inglik mung maden anhte mungdan nkau, lamu ga nkau mi du shang wa nna mung maden up hkang lai wa ai. Dai hpang Japan ni hkring mi up hkang ai. 1948 ning kaw nna gaw, Myen amyu sha ni bai tut up hkang wa. Dai hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw mung maden tawt lai ni ngu nna masat da ai. Dai ni hku nna up hkang wa. Rai yang gaw, gumrawng gumtsa ngu gaw gade dip da lam n nga, pat da hkum da lam kaw na lawt ra ai, tinang a kam maga tinang dawdan nna jum hpajang sa wa lu ai gaw gumrawng gumtsa ngu lam re. Dip da hkum da lam n nga sha, galaw sa wa lu ai, nga pra sa wa lu ai, mungdan gawde sa wa lu ai, gumrawng gumtsa ngu gaw dai re. Matut nna san la mayu ai lam gaw, gumchying gumsa lailen ngu ai gaw kaning re lai masa re kun, ndai hpe mung matut nna sanglang dan ya rit, salang wa. Gumchying gumsa lailen ngu gaw anhte amyu sha ni kaw sha lang ai re. Mungkan shinggyim masha mahkra ngu na amyu shagu ngu na gaw, shawng nnan gumchying gumsa kaw nga wa hkrai re. Anhte amyu sha ni mung, shawng nnan lamu ga shawng lu tam ai wa, marip wa lu tam yang, marip ga, lahtaw wa, lahtaw ga, lahpai ga ngan kadai gade lamu ga ngu nna madu tam wa, dai kaw nga, dai hpe madu nna up hkang ai, dai kaw nga ai ni gaw du wa, lamu ga madu wa a ga hpe madat ra, hkan nang hkan sa ra ai, shi hpe sak jaw ra ai. Sak jaw ai ngu gaw, bang ra ahkun hkan se ni, kang hkan se ni bang rai nna nga ai, dai hpe gumchying gumsa ngu ra nga ai. Gumchying gumsa lailen hku nna nga mat wa ai, rai tim, dai ni anhte gaw gumchying gumsa kaw nna hpe dawm htawm e, ndai gumchying gumsa lamu ga ni mahkra myit hkrum kahkyin gumdin nna, gawde sa wa gaw, gumrawng gumtsa mungdan ngu ai, gawde sa wa na matu re. Chyeju kaba sai, salang ba re yang gaw, ya san la mayu ai ga san gaw ndai masum hte rai sai i, dai kaw e salang ba hku na tsun dan mayu ai naw nga na kun i, dai ni hpe mung naw matut na tsun sanglang dan ya rit. Tsun dan mayu ai lam ni gaw law law rai nga i, ya anhte mung masa myi n hpaw ai majaw anhte dip sha hkrum ai. Ya mung masa myi hpaw wa na anhte dip sha hkrum ai hpe chye nna, lawt lu na matu rawt malan ai ya shaning 63 rai nga sai. Dai majaw ya mung anhte gaw tinang a amyu sha ni lam hpe, kaning re kaw rai nga, gara hku galaw ra nga ngu hpe, tinang amyu sha lam hpe chye na, shaloi she, masha wa a lam mung anhte chye na i, tinang amyu sha lam n chye jang, masha ni ga madat nna, masha ni tsun ai hku hkan ai i, shaloi yang gaw, masha ga madat mayam, hkringmau sha bainam ngu gaw dai re. Dai majaw dai ni anhte byin nga gaw, shaning 60 ning du hkra rai yang, anhte gara madang du nga sai ngu hpe wa yu ai shaloi, anhte mung masa myi hpaw lam hta grai naw shakut ra lam i, anhte hpe tawt lai dip up sha ni a ga hpe madat ai, dai majaw, dai ni hpe manang shadu, dai ni hpe jinghku shadu rai nna nga ai ngu gaw, anhte ndai gumrawng gumtsa mungdan gawde sa wa na, dingbai dingna lam re, yawng anhte a lam hpe chye na, yawng amyu sha kaw kahkyin gumdin nna sa wa rai yang, anhte a ra sharawng yaw shada gumrawng gumtsa mungdan hpe lawan byin lu na re, aloi sha awng dang na re ngu hpe n-gun jaw tsun dan mayu lam re. Chyeju grai kaba sai, salang ba. Chyeju kaba sai, ngai mung ndai hku na lu tsun dan ai majaw, grai kabu sai.